Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainan yang sangat kotor dan berlumpur. Mari kita kumpulkan ke dalam keranjang. Wih, lihat, ini sangat kotor. Widih, lihat, ini juga sangat kotor teman-teman. Widih, kita masukkan satu persatu teman-teman. Mainan motor sepertinya, mainan hewan, wih, mainan karakter, wih, mainan mobil. Wih, lihat, ada lagi mainan mobil. Wih, yang ini panjang sekali teman-teman. Ini kira-kira apa ya? Wih, kita masukkan semuanya. Widih, keren-keren teman-teman. Lihat, ada mainan hewan di sini. Wih, sambil menonton jangan lupa teman-teman klik like dan subscribe agar teman-teman gak ketinggalan video-video keren lainnya. Widih, keren-keren ya. Wah, lihat teman-teman, ada mainan pesawat, ada mainan karakter. Widih, gokil. Ini yang terakhir, mainan topeng. Lihat teman-teman, semua mainannya sudah di dalam keranjang. Saatnya mencari air bersih dan mencucinya. Let's go. Wih, juga didaw. Lihat teman-teman, sudah ada air bersih di sini. Wih, saatnya kita cuci mainan tadi. Let's go. Kita mulai dengan yang ini teman-teman. Wah, kita kira mainan apa ini ya? Widih, ini ada mainan pesawat tempur. Wih, sangat keren, gokil. Berikutnya kita cuci yang ini teman-teman. Wah, kira-kira ini apa ya? Wih, ini ada mobil sport. Wih, warna merah teman-teman. Lanjut kita bersihkan mainan karakter. Wih, ini karakter apa ya? Wadidaw, ini ada superhero Hulk. Wih, gokil. Berikutnya teman-teman, kita bersihkan yang ini. Wih, kira-kira ini apa ya? Wih, ini ada mobil bus warna biru. Wih, keren sekali. Berikutnya teman-teman, kita bersihkan yang ini. Wow, ini ada tank baja. Wih, gokil. Lanjut teman-teman, kita cuci yang besar ini sekarang. Wih, ini ada palu Thor. Wih, gokil sekali teman-teman. Lanjut berikutnya kita cuci yang ini. Wih, kira-kira ini apa ya? Wih, ini ada motor Harley Davidson. Wih, gokil. Lanjut berikutnya teman-teman, kita bersihkan yang ini. Wih, mainan mobil sepertinya. Wow, ini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wih, gokil. Berikutnya kita cuci yang ini teman-teman. Wah, kira-kira ini apa ya? Widih, ini ada mobil truk tangki. Wih, gokil. Keren sekali teman-teman. Lanjut berikutnya kita bersihkan yang ini, mainan topeng. Wadidaw, ini ada topeng Batman. Wih, gokil sekali. Lanjut berikutnya teman-teman, kita bersihkan yang ini.
Wih, kira-kira ini apa ya? Wih, ternyata ini ada kereta api. Widih, gokil-gokil. Sangat keren teman-teman. Lanjut berikutnya kita bersihkan yang ini. Wadidaw, ini ada pesawat terbang. Wih, gokil sekali. Berikutnya teman-teman, kita cuci yang ini. Wadidaw, ini ada helikopter. Wih, keren sekali teman-teman. Lanjut, berikutnya kita bersihkan yang ini. Wih, ini apa ya? Wadidaw, ini ada mobil balap F1. Widih, keren-keren. Lanjut berikutnya kita bersihkan yang besar ini teman-teman. Wih, kira-kira ini apa ya? Wadidaw, ini ada motor balap GP. Colin Edwards not quite close enough, but don't rule him out in fourth place. Ross is going to have one big go. You can absolutely. Wih, warna kuning. Sangat-sangat keren. Berikutnya kita cuci yang ini teman-teman. Wow, ini ada hewan sapi perah. Wih, gokil, keren sekali. Kita cuci mainan hewan lagi teman-teman, yang ini. Widih, ini ada hewan badak. Wow, keren sekali. Wah, selanjutnya kita cuci mainan karakter teman-teman. Widih, ini ada karakter atau superhero Iron Man. Widih, keren-keren. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Kira-kira ini apa ya? Kita bersihkan dulu. Widih, ini ada mobil tangki Pertamina. Widih, keren-keren. Wah, lihat teman-teman, semua mainannya di sini sudah sangat bersih dan berkilau. Wah, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk like dan subscribe video ini. Sampai jumpa, dadah.